Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bareng saya Ungkap Misteri. Ya, halo, apa kabar kalian semuanya? Semoga dalam keadaan baik-baik saja. Dan di video kali ini saya sedang mencoba solo cam ya di kebun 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 jagung lah, masih bibit jagung, disuruh nungguin kebun jagung sama bokap gua. Dan di sini saya sendirian, sekalian juga bikin vlog lah buat malam ini. Saya rencana buat nginep, dan katanya sih ini tuh banyak sekali gangguan. Sekarang udah pukul berapa sih ya, paling udah jam 1 lah, 1 lebih, dan saya akan mencoba untuk tidur tapi susah banget gak bisa tidur. Makanya saya bikin konten aja biar nggak sepi di sini, biar nggak biar nggak diem-diem banget lah. Saya coba nyalain kamera aja, dan untuk itu ntar saya lihatkan kepada kalian pada di luarnya ya, luarnya seperti apa. Dan oke, kita coba ke ini aja ya, keluar ya. Nah ini nih sekitarnya nih, saya sendiri ya di sini tuh, sendiri, nggak ada. Saya sini cuma bawa ini doang nih, ntar kamera belakang ya, kamera belakang, tadi kamera depan HP ya. Saya videonya pakai HP, nggak ini bawa ada kamera, cuma saya bawanya HP. Saya kan tadinya nggak ada niatan buat bikin video ya, soalnya kan saya suruh dungkom bun, tahu-taunya gabut banget sini. Jadi saya kesini cuma bawa jaket satu sama sarung sama ini nih tikar sama tenda udah. Nah sekiranya nggak ada apa-apa tuh, cuma ada rokok lah, apalah itu, kopi. Oke, saya mau coba tidur dulu aja ya. Saya coba tidur dulu, dan besok pagi kita akan bikin video lagi. Oke, jangan lupa tonton terus dan ikuti terus kami. Semoga kalian menikmati videonya. Oke, saya tidur dulu ya. Oke, teman-teman, saya kan tadi lagi tidur ya, dan saya dengar tuh ada suara kaki jalan di luar loh. Ini saya lagi tidur ini, dan saya nggak merasa laku itu. Astagfirullah. Jalan di sini. Apa itu? Tadi kan saya anjir, astagfirullah. Apaan itu? Kayak ada suara yang jalan, teman-teman. Saya nggak tahu. Astagfirullah, itu belakang apa? Asli nih, saya benar-benar sendiri ini. Soalnya kan saya tadi lagi tidur ya. Ini udah ini apa? Udah ditutupin. Tapi tadi saya dengar ada suara yang jalan di sini nih. Terus tadi kan juga ada yang ini gerak-gerak, teman-teman. Ininya gerak-gerak. Ini saya kan tadi posisinya tidur di sini nih ya, gini. Nah, tiba-tiba lah, kok kayak ada suara yang jalan. Langsung saya nyalain kamera. Takutnya kan ada apa-apa, kan bisa buat bukti ya. Ini di dalamnya emang nggak ada apa-apa. Cuma ini saya bawa golok doang. Ini cuma ada rumahnya golok doang. Goloknya nggak tahu di luar kayaknya, saya lupa. Itu kan tadinya buat jaga-jaga ya. Tuh kan tuh. Kayak ada suara yang jalan di sini, teman-teman. Anjir. Ya, depan. Saya pegangin. Takutnya dia buka dari luar. Itu apa? Kelihatan kan? Kelihatan nggak di kamera? Ini saya pegangin ya. Takutnya dia ngebuka. Mana saya sendiri lagi. Anjir.
Ini gimana nih ya? Gimana ini, saya takut banget anjir. Asli saya takut banget nih. Tapi kata orang-orang sini sih emang kebun ini tuh sering ada gitu ya, kayak gitu. Makanya saya agak takut ini. Ini saya pegangin dari tadi cuy. Saya pegang ini. Dua-duanya nih, ditahan ke bawah. Takutnya kan dia buka ke atas kan panik lah. Kedengeran gak? Kedengeran gak? Ada suara tuh. Tuh. Suara apaan ya? Apa kita lihat aja keluar kali ya? Gimana nih? Takut nggak berani sih. Ini saya pegangin aja minta. Dari tadi saya pegang ini. Nggak ada senjata apa lagi coba. Nggak nyimpen apa-apa saya di sini. Tuh kan? Ada lagi. Lah. Ini saya cuma pakai koran dong. Udah tidur tadi kan, tadi saya bikin vlognya itu belum tidur. Saya kan gabut banget, gak bisa tidur. Pas udah bisa tidur kebangun dengernya kayak gituan, panik lagi cuy. Udah nggak ada kan suaranya kan? Udah nggak ada ya? Aman gak? Aman nggak? Saya emang deg-degan bener ini, deg-degan. Apa kita lanjut tidur aja ya? Kita lanjutin tidur aja dulu. Tapi takut saya ini takut dibuka ininya nih. Gimana dong? Apa kita coba lihat aja keluar ya? Lihat aja nggak sih? Takut dong. Lihat dah, daripada aku penasaran kan. Udah, coba bismillahirrahmanirrahim aja, kita coba lihat ya. Ada nggak sih? Gelap sih, takut gua sendiri gua sini. Mana nggak ada, nggak bawa temen lagi, malah jauh ke rumah lagi cuy. Ini takutnya kenapa-napa ini sama saya ini. Tuh, kalian dengar nggak? Kalian dengar nggak? Kayak ada suara yang jalan loh. Apa anjir kira-kiranya? Mana ini udah jam 10 lebih lagi. Jam 10 apanya? Ini coba tuh. Anjir. Ini kelihatan nggak sih jamnya tuh? Nggak fokus ya, soalnya kan ini saya cuma pakai HP doang. Tuh, jam 1:12. Anjir. Gimana dong? Masih ada suaranya teman. Anjir. Astagfirullah. Ada ini. Astagfirullah. Kenapa ya gini amat? Mana saya sendiri lagi. Pakai ini. Ada suara air ini teman-teman. Ada suara air kerannya. Ih. Saya sembunyi aja. Saya tidur ya. Saya takut, nggak berani. Ih, nyala lagi. Apaan itu? Apa kita lihat aja keluar kali ya? Hah? Kita lihat nggak sih? Takut, saya nggak berani. Daripada kan penasaran kan? Itu ada ya
suara orang jalan. Udah kita lihat aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini buka dulu. Nuh, sendal saya ini saya lagi di kebun ini ya, jagung ya, suruh nungguin. Nggak ada lighting saya cuy. Pakai ini dong. Coba kita lihat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nih tenda saya di luar, nggak ada apa-apa padahal ya. Merinding cuk, merinding, nggak berani gua, merinding. Takut. Kita tutup lagi aja dulu. Gimana ya? Ya udah, teman-teman, mungkin itu saja ya. Saya mau lanjut tidur aja. Nggak berani saya tidur. Tuh ada suara lagi. Kedengeran nggak sih di Hah? Kedengeran nggak? Oke, teman-teman, saya pengen berusaha untuk tenang. Saya pengen anjir apa coy. Oke, saya tidur dulu teman-teman. Saya tidur. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.